Мистер Джонс, кудонь кавонь азорось, пекстызе сараз кардонть. Ансяк лисема варятнень эзинзе потля. Ульнесь иредезь, истовтсь. Фонаресь кедьсэнзэ яказь якась. Валдонь петнявксось чийнесь ёндо ёнов. Кардазорось тапазь эскелькссэ ютась удалце кенкшентень. Каинзе кемензэ, нуртясь эстензэ течинь меельце пиянь кече. Теде мейле кузсь удома таркантень, косо корнозь корнось миссис Джонс. Ансяк удома нупальсэнть мацтявсь валдось, эрьва кува, кардотнева-ужотнева марявсть шалт-каштордомат. Чить ютась куля, келя, Пурцуз атясь, истя лемдильть куншкань ашо породань покш боровонть, ютазь вестэнть несь абунгавтыця он, конань арси ёвтнемензэ ракшатненень. Секс кардазонь эрицятне састь ве мельс: зярдо мистер Джонс туи кудозонзо, пурнавомс покш утомсонть. Пурцуз атянть, сонзэ свал истя лемдильть, апак вано Уиллингдононь мазычи лемензэ лангс, фермасонть покшкавтнесть. Секс весе явизь мелест часошка а мадеме, кунсоломга сонзэ. Утом потмакссо, таго кодамо мадамо лангсо, понгавтозь фонаренть ало, Пурцуз атясь венстизе рунгозо олго берёмаванть. Сонензэ топодсть 28 иеть. Меельце иетнень перть сон стакалгадсь. Ансяк те шкас неявсь инекс. Тувонь превейчинзэ, лембе седейчинзэ эзть кекше натой кувака, апак деряба уропеензэ. Седе тов кармасть пурнавомо лия ракшатнеяк. Сынь кувать пустнемсть-носкомсть, терявтозь кие мадеме, кие озамо, эсь койсэ, седе вадрясто. Васенцекс чийсть колмо кискат: пейделькат, розат, сускайть. Мельгаст састь тувотне. Сынь маднесть мадамонть икеле олго лангс. Саразтнэ ойсесть вальма лангова, гулькатне седе верьга, кирди чочкова. Скалтнэ-реветне тувотнень удало нейке ушодызь таго-мезде ремшамонть. Ушман кашка марто кавто ускиця лишметь совасть вейсэ. Сынь апак капша ютасть мадамонть малас, кувать вешнесть ков чалгамс понав эчке кенжесэст, а лепштямга киньгак олго ланга велиця-чарыця ракшалевкстнэде. Кашка ульнесь эчке, куншкапингень чевте седей эльде, кона пек стакалгадсь нилеце вашиямодо мейле. Ушманось виев айгор, аламодо а кавто метрань сэрьсэ, виензэ сатовольть кавто лишменень. Ашо тешкстэнть нерьсэнзэ сон неявсь аламодо бадулякс. Видькстамс, сон ульнесь а пек превей, ансяк весе сонзэ арневтсть зэмензэ кисэ, сиземавтомо важодеманзо кисэ. Лишметнень мельга чиезь чийсть ашо сеясь Мона Вениамин ишменть марто. Вениамин ульнесь сехте сыре фермасонть. Тень пингстэ сонзэ ульнесть сехте берянь коензэ-кирданзо. Сон свал чатьмонсь, а кургозо автекшнылизе ансяк циникень кодамояк сялдомань теемга. Саемгакс, келя, Пазось макссь сонензэ пуло карвонь панемга, ансяк сон вадрясто эряволь пуловтомо-карвовтомо. Сон вейкине фермань весе ракшатнень ютксо зярдояк эзь рака. Зярдо сонзэ кевкстнесть, мейсь, нурькинестэ рангстакшнось: «А неян кодаткак тувталт». Тень пингстэ сон ловсь ялгакс ушманонь. Кодаяк тень эзь невте, а вана таргочистэ сынь вейсэ, сэрьсэк, умарьпире удало калдасонть, апак капша, апак корта, чатьмонезь порнесть пиже луганаронть. Ансяк лишметне кенерсть маднеме, утомс мельцек-пецек ютась авакавтомо шенжелевкс курыне. Састыне пикнезь, чийнезь тев-тов ракшатнень юткова, вешнесь тарка, конасонть кияк а чалгаволь лангозост. Кашка кардынзе сынст икельце пильгсэнзэ. Шенжинетне нейке пурнавсть вейс пильгенть экшсэ, курок матедевсть. Меельце минутастонть, кольнезь эскелькссэ, сахаронь порезь, совась куштань пона эльде Молли. Превтеме мазыйка, кона усксесь мистер Джонсонь вишка крандазтнэнь. Сон лоткась мадамонть малас, нейке ушодсь сорновтнеме сявдикс понасонзо, пря шнамга ракшатнень икеле, черезэнзэ кодазь якстере ведьметнесэ. Меельцекс сась каткась. Варштась эрьва ёнга, седе лембе тарка кочкамга, мейле эцесь ушман кашкатнень юткс, ушодызе мурномазо. Секс Пурцуз атянь ёвтнемадонзо сон мезеяк эзь маря.